Já, gleðin náttúrulega allt í kringum okkur og hún smitandi og við eigum að reyna að bara smita út frá okkur gleði og það það sem að frostrósirnar ganga út á og þetta verður ótrúlega skemmtilegt, ég hlakka rosalega til. Ég heiti Ragga Gröndal og ætla að vera í frostrósum í ár og bæði í Reykjavík, í Hörpu og Akureyri í Hofi. Jú, það verður bara svolítið spennandi að vinna þetta í ár vegna þess að nú það er svolítið búið að breyta aðeins út af. Það ekki sami mannskapur hefur verið kannski síðustu 3 ár eða eitthvað. Og það svona verið að hleypa nýju blóði af. Ég hef alltaf haft mjög gaman að ég að punta mig. Og þarna maður alveg gjörsilega í sínu fínasta púsi og í svo flottum kjólum og þetta svo hátíðlegt. Þegar mána dísi myrskrið þeir þá man ég dag sem eitt sem var þá var dýrleg byrta í desember og dúnmjúk fanninn alls Ég sem jólaskröggur, sko, ég get ekki annað en hrifist með einhvern veginn. Það sem heillar mig kannski við innan tíma einhvern veginn birtan úti og litirnir og svona, þú veist, einhvern veginn þessi kyrð sem fylgir svolítið þessum árstíma, sko. Jólin, mér finnst alltaf bara líðuslega hratt einhvern veginn og mér finnst yndislegt að bóra góða mat með fjölskyldinni og opna pakkan, þetta svona næst tími, sko, en ég ekkert eitthvað svona að tapa mér í jólastemningu, sko. Ég var náttúrulega þannig sem bad, bara eðlilega, sko, en svo svona einhver staðar á leiðinni, þá einhvern veginn hætti mér að finnast jólin skemmtileg. En ég var búin að gera veðmál við hana Guðrún og Árnýju, sko, að ég yrði komin í pepparkökubakstur og í föndur og jólaskreytingar um leið og ég myndi eignast lítið barn.